Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita lagi briefing dulu nih tim nuansa nih, bisa. Nah, kita lagi briefing dulu sebelum konten, sebelum nanti kita buat channel ya. Insya Allah nanti malam ini kita review ke mana sih? Jalan kemana? Jalan ini kameramen nih baru kelihatan nih. Biasanya ngeset kameramen. Biasanya dia megang-megang kameramen, gak mau diajak ngomong nih, susah nih pemirsa nih. Nah ini tim dari nuansa nih, kita nanti nge-review ke mana ya, di kebun ya, insya Allah nanti dipakai CCTV tuh, peralatannya udah disiapin, insya Allah nanti mudah-mudahan berjalan lancar lah. Saksikan terus channel Nuansa Spiritual. Assalamualaikum. Bisa coba, saya ini udah bawa apa namanya, tas segala macam camping nih ceritanya nih. Jadi saya dapat informasi, tim juga katanya dapat informasi bahwasanya kalau di kebun di sini itu ada, bisa dibilang kayak sosok ya. Iya, sosok. Nah, sosok terus ditambah ada suara-suara gitu. Kalau saya paling kita enaknya gimana sih untuk masalah bisa dilihat secara spiritualnya, apa panggil praktisinya lagi aja, boleh? Iya. Oke, boleh. Siap. Paling nanti kita panggil praktisinya aja ya, belum saya. Kang? Ya. Ini apa? Saya dapat informasi nih, informasi dari warganya, katanya untuk lokasi di sini nih, kita nih berada di kebun posisinya. Nah, sedangkan kita kan apa sih, yang penonton di rumah juga, maksudnya apa namanya, kalau untuk secara mata telanjang itu kan nggak tahu nih si dalam ini kayak gimana. Nah, untuk si Akang nih, menurut si Akang nih secara spiritualnya gimana tuh? Menurut pandangan saya, di sini juga cukup rawan gitu, juga nih bagian sini. Pengisahannya Ini juga nih ada dari warga. oh gitu. Nah, kita lihat banyak hal. Oh iya, siap. Misalnya kebanyakan mereka di pohon itu terkocok gitu. Oh gitu. Kumpulan di pohon. Oh iya. Jadi ini pemirsa, ini cukup luas banget sih kebun ya pemirsa gitu. Jadi paling nanti apa ya, ini kan udah secara dipandang secara spiritual ya pemirsa ya. Paling nanti kita gimana ya? Kita ini aja, kita tinggal aja, kita Pasang di TV. Boleh deh. Paling nanti kesempatan malam ini pemirsa. Nah, kebetulan yang uji nyalinya ini lagi melehoi dulu kali, istirahat dulu. Paling nanti kita pakai CCTV lah ceknya ya, biar bisa ngelihat secara langsung apa namanya interaksi makhluk kasar tersebut gitu. Oke, kita langsung saksikan aja pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paling nanti kita untuk nge-review lokasi di sini. Ini apa? Kita pakai CCTV ya. Nah, ini untuk lokasinya nih. Seperti ini nih. Nah, nanti kita setting dulu. Setting. Nah, ini kamera. Kamera paling kita ngesut ke sana. Daerah sini. Ya mudah-mudahan di sini nampakin sesuatu lah. Kalau nggak suara-suaranya seperti itu, bisa kita saksikan videonya.